Аммага амбастыгытын улустағы Junior Skills чемпионаты ыдылына. Күрәктәхи ағыз қайысқанан барда, 2 күннәк чемпионаты сүйістен тақсоға күттыңылла. Ол курдук робототехника, инженерная графика, араз айти технология хайсхалары итенне истени, уганы кыл селен ауга онна датын хайсхаларга аскологолара 2 күн устата күрәктестілер. Чемпионат кытайчылары хазбиди хайсхаға анал саруда қылан берілебіт береме аталарудылар. Оно хлопера буманник именно урок торгов быть сатаблларам бидилере корюлере будингнях олоко болар тюгенерге то ханулларын манна олар бароваллан корюлере мен ханех паратан хамай юрех сүрүн сада хитихитес диханибин. Улусаа чемпионатка оголор олус көхтөхтүк кытыннылар. Ордук билинник эмне сайдыбыт робототехника хайсхатыар элбахоо кытынна. Ол курдук былырын Хабаровской коркы ытылыбыт уу күлинни федеральный укурок Junior Skills национальный чемпионатыгар робототехника салатыгар бастаут Миша Петров быйылгы улусаа чемпионатка эме эннин кимехады бербете. У нас есть опыт, и мы собираемся как участвовать в дальнейшем. Онтан уханы истени кыл сел хайсхаларга оғылар бәйелерін кақтырын әме көрдірділер. Кылтан селтен анығы күрағар абағатағы Гроскола өрін әтшіта Милена Степанова манны гытын кыттар. Үйтіне біләдім, үйтіне аңырға қалға. Тоқтығынар хоқпалы анылын жарықтыны қағып, біремені просто тәртегі мақа тоқыр аңырға қағып балай. Аны кайылақтар Джокуска корқы ұтылылар Республиканская Junior Skills кабелемнен әлілер. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.